Hello, loite ho, na dam dam u hinai mo? Kei jong Pathen jal a ka dam peh cha hinan. YouTube channel hi athip del jeng tan, video jong akisem kha tapon, imacha akibol kha tapon. Hijongle tuni chan geiya unsubscribe bol louva, subscribe a nana um jing jal uvin, neina bolpeh jing jal uvin, nachung cheh kipa thu kaphongin. Chuteng le tulai hi ken ipi kabol ham ti hi nahin vetsah uving katin. 2020 kum a kuva ho katu ho hi ititi pha tam, ga tam, ahilou le ipi ipi, hoilai lai ham ti pa hi nave uvinte ti chu kahin hetsah u hintin, chuban le na dam dam u hinam, kei jong Pathen jal a ka damin, chuteng le nahon jong ipi ipi nabol uvem ti ho comment jong seiyun lang kihet tou tin, khatvei vei hitia hi memory la thil hoi kahin bol jing ding ahin, ana ve jiu te ti chu ka seidoh in, ipi jongle hung kap in kate ka ve uvinte. Hoi. Sang thei tam guys, ka ve uvin. Sang tah tah pha gam tai na. Chi jong la phung ahin, jong la phung kikah kah kah tu ahin, jong la phung ahin, jong la phung ahin. Moi langa phaijang min rubber katu neo thei nalai jin. Kan kah tou tou ding ka ve uvinte. Hai lang jong hin. As thu kang ei ga pet ve tu. Hei ya. Sang thei tai na guys, ve uvin. Ga jong um tai hen vetsah uvin da teng na. Ka vat uvin. Tihin lang ka loi khat pang kit in. Lang ka nao hin. Vang ga tan ga jum hitin. Hi ga toh lhem lhem na ti dam. Ga tah tah sulu lai mai thei in. Ga tan. Dang dang ho ga um lah lah tan. Bana pang ho. Hei ya. Avel tin. Jong la phung toh, kuva toh itoh. Apam pam a. Rubber katu toh itoh. Kisit bat jing e. Loite ho. Service la kinei talou. Kum thum kum li jou teng beh le. Malik hi dam ti hi kigel tai ong guys. Ai pai a ve uvinte, ma hi tunu hin. Ma hi. Ke koi le. Aha nin. Gel kho ji in. Yara, a ve u. Ama hi nungah holpi dinga um ahin, koi tabang nungah hon jong nana mudoh a dau mi phatah ahin. Imacha nelou, khamna thei ju le sa nelou ahin. Fel jat jeng, khosung veng sunga jong gollhang phatah kanei u. Kithopi thei u se kithopi ji ama hi, ve uvin. Contact number jong nahin hol thei u hin. Langa molkang kitung ho hi tile rubber katu kit in apam pam a hilang noi langa hon. Asa in pi jong le. Video ho ga ve utin, zoom ga bol utin. Ateng kan kap chai teng le last result na ve kit nate. Oh, tua kivat ho lou lai kho. Tung lang a kho mol jang, o me mol jang a kho. Kitu pe ahi o. Hello guys, finally. Akijou tan go hung ju kit in. Kap lou ding chu la hithei pon na. Go ju pumai kan kap le le din tin. Chilang a gamla la chan ko hin, chilai rubber hong katun, kikah kah hi. Ahi chu gam hi ong len in na, chi ka chu jou pon na kuva hi. Chi chi hin tin langa gamla la chan ko hi jeng in. Chi hi hin, chi hi hin. Chi hi mol dung lang hin na. Lang hi, langa kikum lha ding. Chilai chan chan hi jeng in. Tai chi su pe le. Chi su pe le, chi su pe le. Ti ahi. Chi su pe in. Ba ve su pe u hitin. Ba ve su pe u hitin. Langa hi. Ta he. Noi lang pe chan kho he, guys. Nam. Hi hin. Tai chi su ki lang pang sa he. Na vat masat hi tan. Lang hi. Got him tan. Rubber long katu tha in. Ta he. Jong lha jong hung 20 tabang, 30 tabang hung mai thei guys, ti ti phal gam tan. Jong lha, jong lha, jong lha, jong lha, jong lha, jong lha, chung langa dim jeng in. Ai. Isuh pen kithol dih dih jengin. Anal in, go jun. Go malphin nalai in. Tai. Isuh pen chi lampi a kanei hin. Chi hi pen. Tai kikap to hin. Chi hi hin. Chi suh pe kin katin. Chi suh pe ka chi suh pe in. Chi lang hin jong neo cha cha khat kana tu. Hon alen thei u gam tan. Lai hin chin. Chi kikap to hin. Hong kum suh na chu hi tan. Lai chi suh kit na le. Chi suh be, chi suh be le. Lai hi. Rabal lin tah tah na. 50 ho bou hi. Hi rabal phung ho tai. Guys. Ka tauvin. Ka bat ngim nai pon lai vang hi. Choi rabal phung hin. Choi rabal phung hin. Chi rabal. Choi, choi. Choi rabal phung ani tai. Tam lou ji ahi. Ka thei ka nom lou lai hin. Ama nong hoi in tu lai hi. A dia lom chu hin. A boipi kham jep chu hi lou ya chu ka don lou lai hin. Pilangai chi suh pe ahi le. Ta hi. Ta rabal ya kum suh pe a. Kichi suh pe hin. Chi suh pe la la tui. Gom um hin tui. Lai phaijang um in. Phaijang um kit in. Lai phaijang a hi. Rabal thah ka tu in na. Oi. Thah rabal ka tu thah in. O phung neo cha cha na. Oi. Khu hi tuni a ka vat nau chu lai. Lai mun to khu hi o. Tua hi in langa ka che u tan. Mot jong pu phat di di jong hi. A mot jong hi. Pu phat di di hi ka ma tan. Sum ma tu them khat a um e guys. Chun kum 2020 a kitulut chu 2026 ma. Ti chu pha ti chu ga het diu a. Hintin chi tui hin chi tui hi silen ka tiuvin. Silen tui ka tiuvin. Cha hi tui hong kidon ji. Hong la kisil ji. Tua in lang ka chil tai, damsel uvin lang. Video kit teng le dam le kimuto kit taute.